Obywatele, obywatelki, są takie biznesy, sprawy, które trzeba zamknąć bez względu na wszystko. I Max jest właśnie taką sprawą, tak więc dzisiaj kontynuujemy w rozdziale 8 ból i cierpienie. Jako że dzisiaj ku rocznicy, prawda, 3-milionowej rocznicy wyginięcia dinozaurów i jednocześnie święta dziękczynienia w południowym Zimbabwe. Możecie ujrzeć ponownie moją twarz, tak, generała Jaruzelskiego. I jedziemy z tym koksidłem, prawda, w nowym stylu, z powodu na... Nie, Max, nie ładuj się! Na te oboszczenia, ale to ma też swoje plusy. Ale dobra, jedźmy. A może tak? A może tak? No bez jajek! Bez jajek! Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Fuck, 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 fuck. No to musiało pomóc. Nie ma bata, no bez przesady, ile można by było. Dobra, quick save. Czysto, w miarę czysto. Myślę, że to nie potrwa długo. A w Polsce nie ma obiektów, to nie mamy się czym martwić, obywatele, obywatelki. Very secret door. I like it. Stairway to heaven. Aż sobie zapiszę. Nigdy nie wiadomo. A to ta Siksa Merkel. O, baba, baba. Pani premier, prezydent. Przyjąłem. Próbuję wylądować. Będzie ciężko. Powiedział Rysiek z klanu. Uuu. Ale, że co, że pękły liny, ale co wy związku? Z tym oczywiście. Nie na przykład w Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Tak w klimacie. Let me in! Może ja mam tą linę odstrzelić? Zmarnowałeś dużo amunicji, Mikołaju. A jednak! Przeczucie dobrze mnie kierowało. Jest już na pokładzie. Odlatujemy jak tylko wiatr się uspokoi. Wow! Ten mast mi się nie podoba. Max, nie, Max, bite. Skacz, Wacek! Max, to chyba nie był dobry skok. Startujemy za minutę. What? Did you see that? What was that? Nie wiem, ale fajnie, zapiszemy. Start za 45 sekund. Nie strasz mnie. Mówi polskie przysłowie, nie strasz, bosie. Wiadomo. Winda? Nie? Start za pół minuty. No kurde, za pół minuty, no ale ja muszę ja nie wiem co ja mam zrobić. Aha! Już wiem. Nie zdążę chyba, ale... Startujemy za 15 sekund. Nie stresuj mnie, gościu. To się nie uda. Dobra, możemy lecieć. That's 5, not 4, gonna 3, work. 2, 1. We failed.
Maybe. Max, ty jesteś głupi? No to przygodę zakończyliśmy świetnie. Wiedziałem. O, lebele, lebele. Startujemy za 15 sekund. Jeb, jeb. Jeb, jeb. Jeb, jeb. Jeb, jeb. Jeb, jeb. Jeb, jeb. Nie wyszło, Maksiu. Start za 49 sekund. Mam koncepcję, powiem wam. Start za 2 minuty. Mianowicie taką... Jeszcze się trzyma! Myślę, że nie powinna. Startujemy za 15 sekund. Dobra, możemy lecieć. 5, 4, 3, 2, 1. No... No powinna paść. Powinna. No ale nie padła. Bullshit. My dear viewers, bullshit. Noch einmal bitte. Start za 49 sekund. Ja. O, ja. Start za pół minuty. Tylko jak tam przejść w dalszym ciągu, nie wiem. Czasu mam niewiele, spadłem w przepaść, ja pierdzielę. O, Max, Max! Tyś jest kolonko, ci powiem. A, no. Oj, hopy, hopy. Start za 49 sekund. Ja wiem, no, szmitrujesz, kolonko. Max się znalazł. No, perfect, Mr. Max. Perfect, so perfect, I can't even think about it. Even a bit more. Even a bit more. Start za pół minuty. Kurwa, wiem. Gdzieś mi truć nad uchem. Ale tych lin już nie ma więcej. Startujemy za 15 sekund. Że o co chodzi? Dobra, możemy lecieć. 5, 4, 3, 2, 1. O co kurna chodzi? Max, przegłeś. Start za 49 sekund. Wyraźnie trzymie to jedna lina. Trzyma, przepraszam. Gwary mi się tak ciągną.
Start Może za to pół po prostu minuty. trzeba w to napierdzielać. Ha? Bye. Nie. No i to by było chyba tyle w temacie głównego oponenta. Chociaż jak znam życie, to może jeszcze przeżyją. Unlucky. O! To dobrzy? To jestem ponoć zły, to oni nie są dobrzy dla mnie w stosunku do mnie. Będę wiedział. Nikt nie przeżył. Ostatni wystrzał był jak wykrzyknik, który podsumował wszystko, co doprowadziło mnie aż tutaj. Zdjąłem palec ze spustu. I tak to się skończyło. I tak się to skończyło. Śnieżyca wydawała się słabnąć. Postrzępione chmury odsłoniły gwiazdy. Maxie Bay, tu komisarz Jim Bravura z policji. Budynek jest otoczony. Rzuć broń i połóż się z rękami za głową. Odrobinę bliżej nieba. Głosy policjantów zdawały się odległe i przytłumione. Stój! Policja! Nie ruszaj się! Duchy przestały mnie dręczyć. Pode mną Nowy Jork lśnił jak brylant na czarnym aksamicie. Ależ mieliśmy z Poeta. tobą... Zabierzcie go na komendę. Słyszałeś? Wooden też tam był. Stał w tłumie, na uboczu. To wszystko nie skończy się, dopóki on nie wyda poleceń. Ale wydaje, byłem tego pewien, lepiej, żeby to zrobił. Wooden uśmiechnął się z zadowoleniem. To był uśmiech zwycięzcy. Było nas dwóch. Gratulacje, ukończyłeś grę Max Payne, fajnie, nawet mnie poinformowali. Okej, i kolejny etap naszych zmagań z kolejną to produkcją dobiegł znowu do końca. Gra przednia, a można ją kupić za takie śmieszne pieniądze, że jeżeli ktoś jeszcze nie posmakował tego, to jak najbardziej polecam. A co my tu mamy? A mamy tutaj, jako że polecam właśnie ten zestaw, mamy Max, nie wiem czy to dobrze będzie widać. Max Payne, może tak bardziej, antologia, czyli jedyneczka i dwójeczka, tak więc dwójka cały czas na nas czeka. Zobaczymy, póki co nie szykuje się wiele jakichś premier na już. Właściwie to dopiero w przyszłym roku zacznie się taki wysyp wartych uwagi produkcji i do tego czasu spora szansa, że sobie ją ogarniemy. Tak więc z tej strony był General Jaruzelski z kanału Freaky Gamers, oczywiście porządnego ludowego kanału, i obywatele, obywatelki, działajcie na rzecz naszego ludowego państwa. Zdrastwujcie.